Perutku lapar. Dunia mimpi apaan ini? Ada seseorang. Ah, Suneo. Kamu Suneo kan? Suneo katamu, dengar ya, aku adalah pendekar terkenal Sunemis. Kamu sendiri siapa? Hah? Aku Nobi. Aku kan pendekar platina, Nobi Tamian. Masa pakai pendekar platina, padahal tidak punya topi baja atau pedang platina. Dasar tidak tahu diri. Selama ini, aku terus mengembara untuk mendapatkan benda-benda itu. Aku mana tempatnya? Aku baru mendengarnya. Baiklah, akan diberitahu. Di hulu sungai ini ada pohon raksasa yang mencapai awan yang disebut Yoro Bataisi.